Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung ja, ganghkau zinghkri binra kaw nna, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, kaji 16, 17 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nhtawm e, tara dara nam shangun dat ai n re ngu ai mungga ga baw kata hta, anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Mungkan ga hpe tara dara u ga nga nna, Karai Kasang gaw dai kasha hpe mungkan ga de shangun dat wu ai n rai. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai, hkrum lu na she shangun dat wu ai. Ya ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu shi nan shi a lam hpe sakse hkam la ai mungga re ngu hpe chye lu ai. Ndai gaw Yesu gaw hpa hpe madung tsun mayu ai, anhte gaw kaning nga ai lam hpe mahta nna n-gun la na rai ta, ngu ai hpe jawm myit yu lu na matu rai nga mali ai. Ndai mungga hta Yesu gaw Mawshe a prat Karai Kasang hpe lale ai, ga n madat ai majaw, lapu tsinyam dat nna, lapu kawa nna si jawng ai lam hpe madi madun nna sharin ai lam re hpe mu lu ai. Rai tahkawt, ndai lapu kawa hkrum ai ni magri lapu hpe sharawt da nna, jawm mada shangun ai, dai magri lapu hpe mada yu ni yawng si ai kaw na lawt ai, lapu tuk hkoi mat nna asak hkrung ai, ngu ai hpe myit dum shangun ai. Bu Hkawm laika daw kaba 21 kaji 7, 8 hta e mu lu re. Ya ndai gaw Masha Kasha ngu ai Yesu shi nan sharawt da ai hkrum nna, shi hpe kam nhtam nna mada yu ai ni yawng hten bya n hkrum na re, htani htana asak lu na, ngu na pahkam jaw ai mungga re. Hpa majaw dai hku hkye la ai lam amu galaw ai rai lu ta, ngu ai shaloi, tsawra ai, kadai hpe, mungkan ga hpe, moi gaw Israela amyu masha ni hpe tsawra nna hkye la ai. Ya dai ni kalang mi bai mungkan ga hpe tsawra ai majaw hkye la amu galaw ra ai lam hpe ndai kaw e tsun jahpra madun ai lam re. Rai timung, dai aten hta chye na ai, lapu hpe shangun dat ai gaw Israela amyu masha ni gaw Yehowa hpe e, dai ni anhte hpe e, jeyang ma ni ai, ngu nna chye na lai wa masai. Dai hte maren, dai ni na aten anhte hkrum ai lam, anhte hkrum ai majan, anhte hkrum ai tsinyam tsindam, anhte hkrum ai yak hkak lam ni mahkra hpe anhte chye na la ai. Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai amu galaw majaw, ndai zawn byin ai majaw, dai ni anhte hpe galaw mi ai, jeyang mi ai, dawdan mi ai, ngu nna anhte dai hku sawn la lam nga. Rai timung, Yesu Hkristu yu wa gaw mungkan ga hpe tara dara na matu n re. Karai Kasang e shangun dat ai wa gaw, tsawra ai majaw hkye hkrang la na matu shangun dat hkrum ai wa she re, ngu hpe, dai ni anhte malap nga ma a kun? Malap taw nga kun? Ta sang malap masu su rai kun? Ngu ai ni hpe myit dum lu na matu re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 24 kaji 25, 27 lapren hta yu yu ga. Ya ndai gaw Madu Yesu Hkristu bai tsun ai gaw, Yesu Hkristu shi hkrung rawt wa na Emau lam kaw sape lahkawng hte hkrum ai kaw mahta nna, bai madun dan ai mungga re. Dai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe tsawra nna, dai lapu hpe sharawt da ai zawn, sharawt da hkrum ai Yesu gaw, tara dara ai amu n galaw ai, hkye hkrang la amu galaw sai gaw, yu mu, myihtoi ni tsun lai wa sai hpe mung kamsham mu, hpaji rawng ai ni a myit hte chye na la mu. Hkristu gaw nni nhkri mahtang hkam la nna hpung shingkang hpe madun sai re. Mawshe ka da ai hte maren sharawt da ang ai Hkristu gaw tara dara na matu du sa wa ai n re, ngu ai lam ni hpe sape yan hpe jahpra dan ai lam ndai kaw mu lu ai. Ndai lam ni hpe myit dum let, anhte gaw dai sape yan zawn rai nna majoi n jaw n ang ai hku tsun nna, ai n kam ai baw aga ni hte yup mang hkai ai zawn nga na matu n re, teng sha hkye hkrang la ai amu galaw sai, kamsham ai hte tai sharawt da sai hpe mada azi yu jang, anhte tara tara n hkrum ai hta sha n-ga, yawng mayawng lawt lu na re, yawng mayawng gaw ndai majan kaw na, ndai tsinyam kaw na, ndai yak hkak kaw na, teng teng anhte lawt wa na ga ai, ngu na Madu Yesu Hkristu hpe azi yu let, shawng de sa wa ga, ngu ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ngwi ai hkahkyin kau de dun let woi sa, zalili tsawm ai udat shara de sa, sagu rem wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Yubak lu ai ni a jinghku tai ya, hten za mat sai salum hpe shi nan si ya, sagu rem wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta sagu rem masu ni hpring chyat wa, shan hpe sha na, sau hpe shaw da, n rat n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring chyat sai, sagu rem wa.